سلفنا الصالح حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وقرابته وإخوانه من الأنبياء المرسلين السلطان العليا الشيخ عبد القادر الجيلاني وخليفة السيد محمد عبد الكريم السلطان وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد بن أحمد الغزالي سيد أحمد الرفاعي سيد أحمد البداوي وقطب البلاد الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البين البندري الشيخ محمد بصر أنوار بن إسماعيل الشيخ محمد شعراني عالم الشيخ محمد شرواني عبد الباغي القطب الزمان مربي روح عليم العلامة الشيخ الحاج أبي محمد آمين بدري الشيخ سقنبل البندري الولي المستور العارف على الحاج محفوظ أمين هجي محمد رملي الشيخ محمد أمر دالا الشيخ محمد ياسين بن السلفاني السيد أمين قطبي السيد محمد بن علوي الملكي الحسن وخصوصا العارف بالشيخ عبد الصمد بن عبد الرحيم صلحي وبروهم وخصوصا جدي الشيخ عبد الرحمن صديق بن سن بن عمر الصغاب وخصوصا الحاج مرضي السلام على ما نوى شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ينصب عبدا عابدين الله الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, mari kita bersyukur kepada Allah Ta'ala atas semua nikmat dan karunia-Nya. Di antara nikmat yang jangan sampai terlupakan oleh kita adalah kita ditakdirkan dan dijadikan orang Islam dan orang yang beriman dan menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi nikmat terbesar Allah Ta'ala adalah kita dianugerahkan di ini malam duduk di dalam sebuah majelis ilmu. Duduk dalam sebuah majelis ilmu itu undangan Rasulullah. Karena yang ampun ilmu adalah miliknya Sayyiduna wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kepada siapa sidin hendak mewariskan itu sudah ditentukan. Disinilah kita perlu kasih sayang kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang belum mendapatkan taufik dan hidayah daripada Allah untuk mendapatkan warisan ilmu dari nabinya. Kita jangan membencinya dan jangan memusuhinya dan jangan menyarikinya, tapi mendoakan bagaimana kita diberi ilmu oleh Allah dengan warisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan dang sanak kita seagama juga mendapatkan warisan ilmu dari nabinya, yaitu Nabiyina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan berkat ilmu itu membawa kita selamat dunia akhirah. Lalu kita disuruh membaguskan niat. Di antara niat yang disuruh adalah sengaja aku menuntut ilmu agama karena menjunjung tinggi suruh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau mengharap keredaan Tuhan Zat yang maha sempurna Rabbul Alamin. Salawat dan salam senantiasa
dada henti-hentinya untuk idola hati kita, kekasih batin kita. Beliau adalah putra terbaik Gunung Sahara, Maharaja dunia yang sanggup merubah akhlak yang kurang baik menjadi akhlak yang lebih baik. Beliau sanggup membawa dari suasana alam kegelapan membawa ke suasana alam yang terang benderang. Tiada ada satu makhluk ciptaan Allah yang sangat dicintai dan disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kecuali ia adalah Nabi kita. Ia ikutan kita. Ia sangat sayang kepada kita. Ia liwar perhatian kepada kita. Beliau selalu mengganang kita. Beliau selalu memperhatikan kita. Beliau selalu ada untuk kita. Wa'lamu anna fikum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk umat nang hobi mengganang sidin, mentafakuri sidin, merenungkan sidin. Dari hasil semuanya adalah mau ikut akan nang bagus. Apa arti nang bagus nang disuruh sidin? Kemudian berusaha dengan sekuat tenaga atas pertolongan Allah menjauh apa yang tidak disenangi oleh Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ringkasnya, apa yang disampaikan Rasulullah kita gawi, dan apa yang sidin kada katuju, apa yang sidin larang, mudahan kita kawa meninggalkannya barataan. Amin ya rabbal alamin. Dan kita diakui sidin dari dunia sampai akhirat sebagai umat yang dicintai sidin, sehingga nanti di akhirat sidin yang mencari kita barataan. Amin ya rabbal alamin. Begitu pula salawat dan salam tercurah kepada kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, zuriat Nabi Muhammad SAW, dan seluruh daripada orang-orang yang memperjuangkan agama Allah, yang ikhlas ila kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Di antara aspek keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah wajib meyakini dengan seyakin-yakinnya bahwasanya Tuhan kita bersifat dengan sifat kesempurnaan dan mustahil bersifat dengan sifat kekurangan. Jadi nang serba kurang tuh kita. Cuma nang kurang ini pandai-pandai belindong lawan nama sempurna. Nang banyak dosa ini karam di dalam ampunan Allah Ta'ala. Nang hina ini bujur tenggelam dan berlindung kepada yang maha mulia. Yang fakir ini berlindung bujur-bujur kepada yang maha suci dan maha kaya. Yang lemah, yang tidak daya dan upaya ini bujur-bujur karam dan berlindung kepada Allah Ta'ala yang kuat kuasa. Akui nang hina tu kita, nang fakir tu kita, nang lemah tu kita, nang jahil tu kita, nang banyak dosa tu kita, nang banyak salah tu kita. Cuma berlindung semuanya itu kepada Zat yang maha sempurna, Zalla wa Aja Jalla Jalalu Wahdah, Allah Rabbul Alamin. Berlindung bujur-bujur, karam bujur-bujur di dalam kemuliaannya Allah Subhanahu wa ta'ala, di dalam ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di antara sambungan daripada kitab ini adalah Allah Tuhan Zat yang maha sempurna bersifat hayatun, artinya hidup. Nah, ini bagi orang yang sudah ada juga belajar tauhid, apabila beisi Tuhan tu hidup, bujurnya kada tapi bersedih hati lagi banglah. Nang maulah sedih tu kan, jaka orang tu sayang lawan anak, meninggal anaknya lalu sedih hatinya. Kenapa jadi sedih? Karena bisa mati nang dicintainya tadi.
nang dikasihinya dah. Aya orang dua laki bini gitu ya Allah, jadi nang bini ulun sayang benar lawan dia, meninggal nang laki tadi, jadi nang tercintai bisa mati ini bersiap-siap bontong, tercintai nang bisa mati ini bersiap-siap. Apa arti bersiap-siap? Satu, terkadang kita salah pandangan. Kita kada pernah menambuskan maiti sesuatu yang dizahirkan dan dimazharkan oleh Allah di alam semesta ini. Kita kada pinandu siapa nang maulahnya. La yara ghairallah. Orang nang bujur menjadi hamba Allah Ta'ala tu la yara ghairallah, tidak ada yang dilihatnya kecuali Allah. Maksudnya setiap yang ia lihat ingat bahwasanya itu adalah ciptaan dan produksi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak kita produksi Allah, cucu kita produksi Allah, rumah kita, harta kita. Nah diharap jangan terdinding lagi. Walau meitihi dinding, jangan melupakan siapa sebujurnya nang ampun ulah. Itu sangat penting. Inya pandangan ini di batin ini bilanya kada tambus, ia lapah kena, lapah. Kenapa kita diperlu himung dan gembira bisi zat nang maha sempurna, yaitu Allah Rabbul Alamin, nang berhak nang bujur, nang hak nang pantas dijadikan Tuhan hanya Allah Jalla wa'ala Jalla wahda, yaitu yang maha hidup. Kalau kita bujur mencintai yang maha hidup ini, seharusnya gembira terus menerus dan kada perlu bersuka cita atau bersakit hati nang berkepanjangan. Kenapa? Mencintai nang selalu ada. Nang mula sakit hati itu bisa kadeda, nang mula sakit hati itu, mun selalu ada mula sakit hati. Habis duit guru aja lebih sedih, Tapi mun tercintai nang ada terus, latih, kita latih sama-sama, dilatih, rasakan kita berisi Tuhan nang maha hidup, berarti selalu ada, selalu ada. Gimana Tuhan guru jadi Makkah kah? Nah ya, di Makkah itu baitnya, ya kah? Baitullah, baitnya Allah. Ada Tuhan bolokop di Makkah situ, bang. Tuhan bolokop di Makkah itu baru ngarannya. Iya Allah, baru Allah ngarannya. Sedangkan Tuhan kada perlu tempat, kada perlu masa dan kada perlu waktu, di mana aja. Sendiri kah di orang banyak kah? Selalu ada. Dan Tuhan kada perlu tempat. Kenapa? Karena memang Tuhan kada pakai tempat. Bagus yo bang, Makkah tuh bagus benar menyanda. Dalam hadis kudusi, kalau lah dalam hadis kudusi dah, jadi Tuhan bila diberikan kesehatan, keafiatan, kemudian diberikan rezeki nang luas, kemudian diberikan keamanan, elangi aku gitu. Ini bahasa jalan. Dalam hadis kudusi itu bahasanya enggak itu, elangi aku, artinya datangi Baitullah. Cuma Tuhan kata di Baitullah situ ada. Cuma ya orang sampai jaka ibarat tawaf di Baitullah itu seakan kayak apa kakanakan baulit-ulit lawan kuitannya. Jadi sejujurnya bacaan itu apakah bacaannya? Banyak juga ini bingung. Apalagi sekali berumrah pemulaan itu kan wajib. Di tawaf itu syarat tawaf itu sebujurnya ujar guru bari, jangan ada niat yang lain selain dari tawaf. Ini minta napa-napakah? Kita tuh sedang berada di parak mana dengan kekasih. Apa yang diucapkan? Begawil gin paham. Ini
Apalagi itu tawaf umrah, hati jangan ada tujuan yang lain kecuali hati ingat aku sedang tawaf. Kada usah minta yang lain. Kena nak minta tuh kena. Dan tuntung tawaf, ayo nak berdoa betul. Ini atau hendak berputar aja. Ngaran kurang ilmu disitulah. Allah di mana? Allah itu wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ya kan? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Selalulah. Ya Allah ma'akum, selalu beserta kamu. Aina ma kuntum, di mana saja berada. Jadi di mana saja berada, di mana saja kita berada, selalu bersama nang ampun dunia ini. Allah pun kasih itu kada pernah meninggalkan. Jika dalam kitab sini kena di penghujung sudah adab tu bersahabat dengan Tuhan. Adab bersahabat dengan Tuhan dijelaskan oleh Syekh Abdul Somad bin Abdul Rahman Palimbani di parak terakhir itu. Karena kada ada nang pantas dijadikan sahabat dan kekasih dan kawan nang paling setia kecuali Rabbul Jalil Rahman, Allah Subhanahu wa taala. Cuma bersahabat dengan Tuhan artinya kada ada nang kawan paling kental gitu sebujurnya, karena kada mendustai, kada mengkhianati, itu sebagainya. Dan sidin sedetik pun kada pernah meninggalkan kita, sedetik pun Allah Ta'ala itu diwaris cintanya kepada kita. Kada ada sesetia Tuhan pun, kada ada sesetia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekali, dua kali kita salah, 10 kali kita salah, 100 kali, bahkan ribuan kali. Bahkan setiap hari kita melaksanakan dosa-dosa semakin jauh kepada Allah. Apa kata Rabb? Wahai hambaku, aku tetap menunggumu, kapan kamu kembali. Ini arti setia. Semakin jauh kita semakin larut dengan kemaksiatan, sehingga kita semakin jauh meninggalkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apa kata Allah? Aku setia menunggumu, kapan engkau akan kembali. Tiada sesetia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, andam hati di atas segala cinta untuk mencintai Allah dan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda orang yang cinta Allah, tanda orang yang cinta Rasulullah, siap mengalahkan urusan pribadinya dan keluarganya. Siap, bahkan mendukung perjuangan Nabiuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika kita tuh mau memandang ginang menghidupkan bini kita tuh Allah, nanginya tuh jadi bungas sembari kebungasan itu Allah. Ini hayat bini itu sifat pinjaman kalau daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau dalam bahasa lain berkat Tuhan bersifat hayat sehingga nih orang-orang dan kita diberikan nikmat hidup oleh Allah yang disebut hayat. Untung anu rasakan kita gembira bisi Tuhan nama hidup, berarti selalu ada dan kada pernah tiada. Di mana Tuhan? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Sama kalau kita datang ke Madinah itu menziarahi Rasulullah. Di sana kubur sidin dan jasmani sidin kubur di tanah haram kota Madinatul Munawwarah. Maka kada tanah paling mulia kecuali tanah yang mengandung jasadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barataan bisa beelang lawan Rasulullah, bisa hadir jasmani dan rohani, bau berkunjung berziarah beelang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qabul, amin ya Rasulullah ya rabbal alamin, amin. Amin. Dahan lakas diundang oleh Rasulullah. Nya undangannya itu nang membahagiakan, undangannya itu nang membahagiakan. Kita diundang orang hebat tuh senangnya luar biasa.
apalagi nama undang ini Sayyidul Kaunain wa Syafi'i Sakalain mahbubin 'inda Rabbil Masyriqain wal Maghribain huwa Abul Qasim Abul Zahra Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gembira luar biasa hatinya itu. Bila hati itu gembira terus dan paham tentang ilmu ma'rifah adanya, biar aja jasmaninya tapi na uyo tapi rohaninya sehat. Ini jasmaninya sehat, rohaninya garing. Apa arti garing? Kada pinanduk dengan Allah zat nama sempurna itu kada pinanduk. Garing adanya rohani. Lalu banyak sedih kada bahagianya, banyak duka cita kada gembiranya. Kenapa? Kada ma'rifatullah. Karena orang ma'rifatullah itu kada ada bersedih baka panjangan lagi bunai. Orang tu ujar guru ulun bahari Allah yarham rahmatal abrar, apabila orang tu bujur ma'rifatullah atau belajar kitab al-hikam bujur, belajarnya guru nang melajari bujur dan bujur cara mengamalkannya, mun orang tuntung hikam tu masih bersedih hatinya tu belum bujur ngarannya lagi. Seharusnya orang tuntung belajar kitab al-hikam karangan li ibni Athahillah itu gembira sudah hati, senang sudah hati karena faham tentang siapa, gembira. Jadi orang ma'rifah itu gembira terus hatinya. Nya senang lawan gembira itu beda. Hati-hati. Senang lawan gembira itu beda. Jadi hati itu ya dah sudah punya awak penyakitan ayo cuma rohani sehat. Rohani itu sehat. Jadi punya ada ongkosnya, rezekinya diluaskan Tuhan, elangnya ya Rasulullah lah, elangnya. Jadi nang di Madinah tuh jasmani, jasad sidin di sana. Mun sekarang bang di mana Rasulullah? Iya tadi, anna fikum Rasulullah. Bahwa sewa'lamu anna fikum Rasulullah, ketahui bahwasanya fikum pada diri kamu itu ialah Rasulullah. Rasulullah jadi isimnya kah? Lianna lah. Anna itu wajib kepada nasab isimnya. Ini kalau panggungan jambahnya numbah kada ke Madinah anu rasa jauh lawan Rasulullah, nah ini kada paham ini mbah kada ke Madinah tapi rasa jauh lawan Rasulullah itu kada paham. Demi Allah untung, demi Allah mata ini kada akan bisa melihat tanpa mengandung rahasia hakikat berkat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Tuhan, mata ikam wahai hambaku dapat melihat karena mengandung rahasia diberkati nur Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka kada terpandang kekasihku ya Tuhan, mata itu kada aku lihat akan. Aku jadi melihat akan mata ikam. Karena aku terpandang kekasihku ya Tuhan. Telinga ikam itu jadi aku dengarkan ya Tuhan, kada terpandang kekasihku. Seandainya aku kada terpandang kekasihku, mata itu tak akan bisa melihat dan telinga itu tak akan bisa mendengar dan muntung itu tak akan bisa berkata-kata dan otak itu tidak akan berpikir dengan baik dan hati itu tidak akan punya rasa. Semua bibarakati Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkadang kita salah pemahaman, dikira syafaat Habibina Muhammad, dikira pertolongan Rasulullah, dikira bantuan Rasulullah nanti pada hari kiamat. Tidak, saat ini kita sedang menikmati syafaatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah kadang bagi orang yang sudah paham dan mengerti dirinya diulah dan diciptakan oleh Allah ke dunia fana ini, dan hanya sadar sesadarnya bahwasanya tidak ada satu yang dibikin dan diulah oleh Allah kecuali adalah bibarkati kekasihnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tinggal kita mudahan dilihat akan
Mudahan dilihatkan terus menerus, jangan berlupaan lagi, sehingga kita kada berpisah lagi. Zahir dan batin kita selalu bersama dengan yang memberikan syafaat kepada kita. Wa sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagama tay dilatih terus, tangan diulah Tuhan berkat Rasulullah, batis diulah Tuhan berkat Rasulullah. Kemudian tangan ini pulang kau bergerak, berdiam, bermanfaat dan seterusnya berkat syafaat Rasulullah. Kenapa jadi Tuhan gerakakan? Karena memandang Allah Ta'ala di tangan ini ada hakikat nur Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inya menang kaya itu dilatih terus menerus, diingatkan, dimusyahadahkan, direnungkan, ditafakuri terus menerus, mau berikit insyaallah. Maka bilanya sudah berikit, nah ini syaratnya jangan tapi mikirkan yang lain lah. Urusan dunia sudah cukup, siang jandak guling tuh jangan mengurus dunia lagi sudah. Dunia itu mau kada mau, hakun kada hakun tetapinya berpisah untungnya. Tinggi. Maukah kita kada kah hakun kah kita kada kah tetap pun kada kita meninggalkan inya meninggalkan kita. Maka ujar dunia dalam kitab Sairus Salikin menyebutkan undan ini kada bisi duka cita aja dunia, nang mencintai unda aja duka cita, dibungulinya benar kita tinggi nyawa tuh di dunia meninggalkan unda kada bisi sedih, unda kada sakit hati di dunia, nyawa aja lagi nang sakit hati tinggi. Unda pikir-pikir loco juga gitu lah, mencintai sesuatu nang kada mencintai kita ini. Harusnya kita paham dan mengerti sehingga wani mengucap adakah nyawa dunia ikan adakah, yang penting ada kekasih unda. Selesai tinggi. Ada nyawa dan kada ada nyawa tetap ada kekasih batin unda. Mudah-mudahan katanya bila tema urusi benar, bila menggaduhi benar otomatis katapi pikirakan nang tadi tinggi. Bila mau pikirakan katapi itu urusi itu dunia, urus sekadarnya kesan keperluan kita untuk menuju akhirat. Karena tujuan kita hidup adalah untuk beribadah kepada Allah, dan untuk mengerjakan ibadah ada keperluan itu dunia tadi kan. Parut bisa lapar, bisa haus tenggorokan, ya Allah, perlu makan, perlu minum, perlu pakaian, perlu tempat bernaung juga. Tapi mudah-mudahan jangan dibalik, jangan akhirat digunakan gasan tujuan dunia. Congkal baca selawat 15.000 ini hendak nukar mobil fire itu berarti menjual nama Rasulullah untuk kepentingan dunia. Menangis guru ulun bahari, menangis urunnya aja sih, urunnya semurah nitokah harga nama Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Ini bagi nang paham gimana orang hanya belajar, hanya umpat duduk di majelis atau hanya umpat duduk umpat belajar, wajar Jepang dipancing diupah-upah ibaratnya. Jaka ibarat kakan-kakan tuh, jaka disuruh nukar rokok adalah 5.000 lebihannya upahannya. Kamu nang tua bajanggot ini nak minta upah terus babila, jadi orang tuanya babila tinggi babila, mendak upah terus tuh babila. Tinggi tuh kada ikhlas nasihat, tinggi ada maharap. Itu menjual akhirat untuk dunia. Kalau itulah boleh aja kah. Yang bagi nang awal-awal orang belajar untuk menambah gemarnya untuk menuntut ilmu dan seterusnya beribadah kepada Allah, ayo dulu. Jaka orang nih jaka bersedekah kata ikhlas gawi ya dulu, gawi. Jangan unda mun kada ikhlas akhirnya sampai mati kada sing sedekahan. Gawi aja dulu.
Karena sampai Tuhan memindahkan rasa nang kada ikhlas tadi mau ikhlas karena kebiasaan memberi sudah kebiasaan. Mun pian mahadang ikhlas kalau pina umur mengalahi akhirnya penyesalan kena penyesalan. Ya penyesalan di sana kada kawal lagi. Kada kau bebulik lagi loh bang, ya kau bebulik baik. Lalu ramilah ini kan lo mbahnya jauh mbah Madinah undak ada ke Madinah rasa jauh lewat Rasulullah jangan arak banar ana jalisu man zakarani hadis kursi dan Rasulullah berakhlak dengan akhlakul rabbaniyah. Ana jalisu man zakarani disebut aku beserta orang yang menyebut namaku. Itu bukan diartikan duduk. Bisa jadi artikan duduk. Bisa juga. Tuhan yang nyaman jaguru bahari. Ana jalisu man zakarani aku bersama orang yang menyebut namaku. Ketika ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sekidak-adanya dalam pandangan batin Allah memuji kekasihnya. Atau dalam pandangan ana jalisu man zakarani dasar aku ya Rasulullah menyebut nama. Ya Allah wa'lamu anna fikum Rasulullah. Wa'lamu anna fikum. Nah, apalagi pada tanda dirinya. Jadi kemana hendak mencari? Satu, insya Allah kada mau sombong. Insya Allah kada mau sombong. Sadar diri kita, sadar. Apa sadar? Suara ini keluar dan suara ini bagus bunyinya. Dasar berkat pian wahai Rasulullah. Dasar pian Rasulullah nang bagus. Dasar pian nang baikan itu. Dasar pian nang kasih sayang. Ya karena ini ulun duduk di muka pian ini sedikit aja khilafnya hati ulun ada merasa lebih mulia daripada pian atau ulun merasa lebih alim daripada pian atau ulun merasa lebih bahar daripada pian hancur punai majelis ini hancur wujudan. Bagaimana tanggung jawab ulun di hadratnya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang berat tanggung jawab di hadrat Rasulullah menyampaikan ilmu Rasul. Jadi siapa sebujurnya namanya menyampaikan ilmu, mewariskan ilmu, tetap Sayyidina Muhammad. Hakikat dalam pandangan bukan ulun nang kau mengasihi pian, tapi dasar Rasulullah nang kau mengasihi pian berataan untuk memberikan ilmu warisan kepada umat yang silin kehendaki. Kada nang lain daripada itu. Kada nang lain daripada itu. Itu terjadi kawatan doakan. Kenapa? Karena dasar Rasulullah nang menyayangi umat sini. Jadi waktu belajar iqadul imam atau iqadul imam syukuri jawab. Syukuri Tuhan memakai batang tubuh kita di dalam kebaikan. Syukuri. Bukan batang tubuh kita nang hebat, bukan kita nang hebat, bukan kita nang beribah. Syukuri Tuhan menggawiakan batang tubuh kita dengan kudrat dan iradatnya Allah subhanahu wa ta'ala sehingga batang tubuh ini mau taat dan beribadah kepada Allah dan bisa cinta kepada Allah dan baginda Nabi Muhammad SAW. Siapa yang hebat tetap Allah ta'ala. Kita ni apa wayang wara timbul nang kerepes faisi tak baku ini nang dijaga. Dan ini yang sudah dipesan nih. InsyaAllah mulai malam ini Allah paguran ulun nang di Sungai Pang. Ya yarham rahmatal abrar Syekh Al-Hajj Marjan Sah bin Mukhtar bin Khalid. InsyaAllah sidin karam banjir di dalam anugerah rahmat dan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah bahagia sidin luar biasa. Mudahan kita ini harus punya pandangan boleh. Pandangan kita adalah orang-orang yang telah sukses melewati ujian Allah Ta'ala.
Orang-orang para guru kita, para orang soleh, para wali Tuhan, selidiki, teliti para menakib mereka semua. Jadikan pelajaran dalam kehidupan kita. Mereka telah meniti kehidupan, menjalankan suruh Allah dan menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang mereka harap cuma redanya Allah Subhanahu wa taala, dan tugas mereka disebut mereka telah wafat. Apa arti wafat? Mereka telah sempurna menjalankan tugas daripada Tuhannya. Disebutlah wafat. Jadi mereka yang telah sukses melewati ujian dan cobaan daripada Allah, itulah yang kita ambil contoh tauladan, yang kita ikut mereka, yang mereka contoh dari gurunya, tetap idola di hati mereka, contoh tauladan terbaik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, tetap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena kita kada sejaman dengan Rasulullah, lalu nang paling parah dengan kita yaitu Pak Guru. Yaitu guru kita. Dan yang pantas jadi guru tuh, insyaallah yang istiqomah di majelis ini paham aja, yang pantas jadi guru tuh la dzamba, orang nang kada sing dosa. Ini menang di hadapannya bukan aku jadi guru bah bungolah. Banyak dosa kalau kita ini banyak dosa. Siapa yang maksum, siapa yang kadising dosaan, tetap Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi cukup satu jenang jadi guru, cukup Rasulullah aja hakikatnya. Nang jadi wali itu tetap satu jua, tetap Sayyidina Rasulullah aja. Semua itu berkat sidin aja. Nang berapa ribu dan juta wali itu semua berkat Sayyidina wa Habibuna Muhammad. Nang guru-guru berapa ribu dan berapa juta ini berkat ilmunya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tetap satu juga hakikatnya. Nah, mudah-mudahan kita nang hati kita seorang nih dulu, awa usus nafsu kita nih kawa mengalahkan dulu. Gembiralah, mudahan gembira kita bisi Tuhan dan nang maha hidup. Maka mustahil, arti mustahil kada terima otak kita kalau Tuhan kita bersifat dengan mati. Jangan mati, guring jangan ada, jangan guring mengantuk aja kaca. Yalah. Ayat kursi dalam Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Ayat kursi Allah. Dan Tuhan memelihara itu wasi'a kursi was-samawati wal ardi wa la ya'udu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Kursi yang lebih luas daripada langit. Dan Tuhan memelihara, menjaganya, tawala ya'uduhu, kada memberatkan kan dia. Yabzuhuma, menjaga keduanya itu artinya kada memberatkan Allah Ta'ala. Jadi nang maha menjaga langit lawan arasnya itu dan semuanya kada memberatkan kepada Tuhan. Ini kada ada kesulitan dan kesusahan bagi Allah Subhanahu, apalagi menjaga kita. Apalagi menjaga kita. Lagi cuma menjaga anak kita, lagi cuma menjaga bini kita. Kita ini tawakalnya tuh kadang nih, dah nu bertawakal, dah nu ragu-ragu. Ini doang dah nu bertawakal. Ini kan nih ayat ini kena tawakal, guys, saja sudah. Ya Allah, ini mau unjuk diri nang hancur nenek. Mau unjuk diri nang banyak dosa, mau unjuk diri nang hina, mau unjuk diri nang fakir, mau unjuk diri nang lemah, mau unjuk diri nang jahil. Kepada apa? Kepada nang maha kuat kuasa, nang alim, nang sempurna. Itu zat wajib wujud jalla wa ala jalla jalla wahdah, Allah Rabbul Alamin. Itu diserahkan. Jangan dia menyerahkan nang ada bagus. Ini lu serahkan di ulun, lu serah mantah. Syariat jangan ada digawi. Itu sarah mantah dia bagus sih. Kita ini pula kalau kita sudah meyakini iman ini, dan ini wajib keimanan kita, wajib keyakinan kita beriman dengan sepenuhnya bahwasanya meyakini Allah Ta'ala adalah Tuhan zat wajibal wujud Rabbul Alamin yang maha hidup dan kada bisa mati. Maka kita cintain yang hidup nyaman tuh nyaman tuh. Ada pula kisah anak berwalon goitannya. Anak ini lucu juga. Ujar nang abah jari 10 ini dah 10 juga enggih.
dihitung punya anak 11 bakarasan mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ujian nang kuitan 11 bahaya mengaras nang kuitan buatnya dalam selawar sebelah 5 hitung ibahnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ibu judikam nak 11 aja kenapa mbak di luar selawar tadi 10 aja kenapa mbak dalam selawar sekalinya senjata nuklir itu sebutin datang aja nang umah kada 11 itu abahnya aja 100 nolnya ada 2 ada nih supaya gembira bakarasan witan nang maitung jangan ditinggal nang maitung jangan ditinggal ya udah ya lah ujur aja dah. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Artinya serahkan olehmu dirimu kepada Tuhan yang hidup yang tiada mati. Masya Allah. Yang kenyaman menyerahkan diri itu kepada nama hidup dasar memelihara dan sidin kuat kuasa menjaga, kuat kuasa memelihara. Ini jaga tawakalnya sudah tawakal baharnya ada 3 kalau lah ada macam-macam tawakal itu ada jaka orang model kaya hartanya hendak berniaga hendak tulak hendak berlayar diserahkannya kepada orang yang diyakinnya orang tuh jujur wujudnya kita ini bisi kawan tuh ada tapi penting jopang pintar benar tuh ada ini nang paling nyaman tuh jujur bisi kawan tuh jujur bisi anak tuh jujur latih jujur bisi bini tuh jujur bisi laki tuh jujur nyaman kenapa? Karena jujur itu beruntungnya membawa selamat dusta itu membawa kebinasaan tuh. Kenapa jadi jujur itu ditegakkan? Karena jujur itu adalah akhlaknya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad SAW. Ketika kita tahu bahwa bujur sudah, lalu ingat dasar akhlak pian ya Rasulullah. Dasar pian nang jujur itu, dasar pian nang hak nang bujur itu. Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq. Iyalah. Kadang timbul tuh seunda Jepang di kampung di penjujurnya. Ini nang lain ini hau berdusta aja. Ini kedua kali ngarannya sombongnya dapat ya kan. Mutabaahnya luput lalu. Jadi apabila kawa jujur lalu melihat akhlak Rasulullah di awak kita. Itu kalau nyaman meiti menengok tuh nyaman meiti nyaman nimbah merasa kawa jujur lo timbul rasa hati hebat aku nih abahnya yang paling jujur bebinian sudah sah jujur udah karena jujur itu membawa selamat dan badustan itu membawa kebinasaan atau membawa celaka. Ada karena memang dalam kitab sini yang dibolehkan kita berdusta itu ada. Ada hukumnya sunat dan ada hukum berdusta itu wajib. Karena dijelaskan oleh Imam Ghazali dalam kitab ini. Punya sabarnya ada jangannya. Bagaimana tuh kan awal nang laju-laju tinggi. Nang Tuhan ini dibawa belaju lari cepat haro banyak tadi harap beratan dapat ada tadi harap mana manggah sudah batis bina lama apalagi ulun tak ada hulu tak duduknya santai. Karena sistem Ibnul Amin bahari adalah bagaimana laksana membuat banyu ke botol dibuat banyak seemberan banyak tabuang juga punya bagamat insyaallah hibak aja tebotol itu insyaallah itu cara
ya Allah yarham rahmatal abrar Al-Haj Al-Muassis Ibnul Amin Pemanggi. Jadi laksana mah isi botol, jadi diluak bebanyak ya talimbak, diluaklah bagamat tunggal di kita, insyaallah hibak aja dan penuh aja insyaallah. Kan ada juga nang tawakal itu kayak orang apa ngarannya kayak orang menyerahkan hartanya lawan pemerintah apa tawarannya lah. Nah tapi paham mulun itu. Apa ngarannya itu? Apa? Ada ngarannya itu lah apa ngarannya? Inggih. Nang menyerahkan hartanya atau jadi pemerintah menjaganya. Nah itu nah. Inggih. Aman juga bang itulah tak aman bang sedikit ada spam ada penjaganya. Ada juga tawakal itu kayak kakanakan lawan kuitannya inya kada pinandu orang lain kecuali mamanya lain daripada itunya kada kenal. Artinya nang menyusui mamanya, nang memandi mamanya, tinggi. Ya kan hendak makannya uma, hendak minum uma, hendak guring uma. Sudah tua, batal lihat nang aneh lo uma. Nya telatih mulai lagi halus uma sudah. Tapi mun di dalam kitab sini kena nang tawakal itu adalah puncak tawakal laksana seorang mayit di hadapan pemandian. Nah, ini ujar pemandian jangan banyak mengubui unda lamas. Punya cagar lamas siapa mandian? Kalau pang mayit ini bepandir lah. Ini kalau bepandir toh. Punya mayit bepandir apa? Karena apa ya lah? Punya mayitnya bepandir. Kalau lamas Sunda mau nyoba banyak mengubui lamas Sunda mau cagar lamas baik mandi seorang. Ini kadang aling mandi. Napa mau aling-aling? Jadi kudu seri tapak-tapak kalau bang ada nang hendak bangun jangan ditapak dulu liatakannya busuknya mandi seorang. Ulun nih pernah mengalami nang itu langsung. Hari ini jadi kada kisah lagi. Jadi jalan marhum guru kunci ilawang, kunci ilalongkang apa keluarganya hendak bukahan? Keluarganya dia bukahan, anaknya hendak bukahan, hendak jadi apa nenek? Ini 3 jejer habis banyu buntung ini. Jadi ujar marhum guru, nah ada apabila ada baisi amalia nang kada lillah, nang kada karena Allah tujuan apapun amalnya ketaguhan kah, kesugihan kah apakah diharap dibuangi. Kasihan ikam, kasihan keluarga, kasihan anak bini buntung kayak ini namun kami bulikan diatakan ini. Jangan ayam masak, ayam di rumahan toko diaduknya aja kan. Ini. Untungnya mandi bersabun, begusuk. Nyarai. Nya inna kama yitun na inu mayitun jua. Dab malah min kulli mati itu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Punya kada mampan jua banyak lagi ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Punya kada mampan juga jalan baik. Tinggi. Maka doyo kalau mandi, nah tinggal nang wajibnya aja lagi nya bersih sudah. Kalau mau cari jangan ini siapa nih hidup ini letakkan aja mandi tapi lah menunggu ini juga aja mengkhawatirkan juga mencagar bagilir di mandinya ini membayarkan ini. Mudahan apabila ada orang baik ancap buangi. Jika ada bang, kasihan kita, kasihan keluarga juga, kasihan. Ini pun kita hidup di dunia ini kada sendirian. Setiap langkah kita melaksanakan dosa dan kesalahan, kita telah menanam bibit kesalahan untuk anak dan cucu kita. Bujuran. Makanya kita bila pernah melakukan dosa tapi bertaubat bujur-bujur kepada Allah. Bujur-bujur. Taubat itu penyesalan. Sebelum ada penyesalan air mata di dalam taubat belum dinamakan taubat.
belum dinamakan taubat, karena rohnya taubat menyesal. Ini bertaubat kurihing ini taubat sambal ujur ini ujur ini karena maksiat kita lambat bertaubat dan kita kadang minta ampun bujur-bujur kepada Allah. Pian telah menanamkan bibit untuk anak pian. Kayak apa aja mendidik anak pian. Dosa yang pernah pian lakukan bukan ditimpakan kepada anak kada, namun ada contoh. Setiap contoh anak pian baik kada baik kepada anak pian, tunggu aja kita, lihat dia. Nah itulah disuruh kita berhati-hati itu. Kita ni cagar jadi datu untung. Kita ni cagar jadi kai. Ingin walau saat ini belum jadi kai, kita akan jadi datu. Artinya ada anak, ada cucu, ada buyut yang akan memandang kita nantinya. Apabila kai ini salah, kasihan anak cucu kita. Apabila datu ini salah, kasihan juriat keturunan kita. Tapi mudah-mudahan harapan barataan apabila ada kesalahan kai dan datu dan seterusnya, jangan dibongkar-bongkar, sebut kebaikan mereka dan jangan pernah menyebut kecelakaan dan keaiban mereka, karena itu suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikisahkan kebaikan sendiri. Jika kita hidup sorongan dia nyaman yang jurang anak si ini cucu sian, tinggi sian, cucu kita nang kada tahu-tahu timbul. Mudah-mudahan jadi langkah kita ada hitungan masing-masing. Harap diperhatikan bujur-bujur, karena ada tanggung jawab di setiap selangkah pun ada tanggung jawab nanti di hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih babinian jual api-api untunglah. Rasulullah tuh jadi bapasan maras untung kasihan lawan buat pian ujuran. Seandainya kadar sifat maras kasih sayang Rasulullah jadi menyampaikan kenapa perempuan itu banyak di neraka. Ini bukan ancaman pun, bukan, ini tanda cinta dan Rasul memperingatkan orang yang dicintai, jangannya kada dicintai. Kayak ini aja nah, di sana belakang rumah Baipan nih ada tabuan ganal. Kemudian pamannya ada anak sidin kah atau cucu atau kemandakan anak berjalan, jangan ke belakang di sini. Ada tabuan. Kenapa jadi menangati? Sayang kalau. Jadi memadahkan tuh di belakang rumah ini ada sarang tabuan, menyangat kadanya itu kan tahu cubang. Ini cuma ada sarang tabuan mbak. Ini punya bisa juga ada menyangat kalau lah bisa juga. Seandainya disangatnya juga bisa juga tahan malah. Nggih, sangka tuh bagus saja gitu. Ada alih gitu. Kadang langsung nyong sangat tabuan nih mati. Oh, ada. Nggih. Ada kalau. Nggih, bisa juga kada menyangat, bisa juga baikan, bisa nyoba disangatnya cuma kada tadas. Nah, bisa juga. Taharat besi kuning awak sidin. Kada butuh tabuan. Nggih. Kada mau berikan. Maka di antara yang disifatkan Rasulullah dalam kitab Anwarul Bahiyah karangan Syekh Muhammad bin Alwi al-Maliki bin Abbas al-Hasani, dalam Isra dan Mi'raj Rasulullah diperlihatkan perempuan itu adalah di antaranya karena kebanyakan durhaka kepada laki. Nah ini dijaga, kasihan kita, kasihan Rasulullah. Ya kabila kita durhaka, babinian tu menangis Rasulullah waktu menangis Rasulullah. Kenapa pian umat sidin juga? Pian tu umat sidin pada ibu-ibu, para babinian, derajat babinian itu diangkat oleh Allah berkat Rasulullah. Tanpa Sayyidina Muhammad perempuan itu di zaman jahiliyah tiada ada harganya. Bahkan siapa yang melahirkan seorang anak perempuan bunuh, karena membuat celah bagi keluarga, membuat aib bagi keluarga. Maka berkat Sayyidina Rasulullah disitulah diangkat derajat perempuan. Oleh karena itu ma'asi-asi apa yang disampaikan Rasulullah, karena sidin liwar sayangnya lawan kita. Nah tanda mencintai sidin, tanda menyayangi sidin, tanda menjunjung tinggi tita sidin, berakhlaklah dengan akhlakul karimah.
Jangan mendurhakai orang yang sudah dimuliakan, ditinggikan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau pang laki itu hebat kada bini, kada nang meninggikan derajat laki itu memang dikehendaki Tuhan. Tuhan nang menghendaki itu, berarti itu keputusan Allah. Jangan sampai seorang laki beranggapan, oh aku bisa derajat yang tinggi, kamu harus tunduk lawan aku. Kada itunya. Nang jadi si bini menghargai si laki karena semata-mata adalah menjunjung tinggi surah Allah. Ketika seorang istri mau taat kepada suaminya karena apa? Karena menjunjung tinggi surahnya Allah Ta'ala. Bukan laki hebat kada bini, kada. Karena untuk mendapatkan ridha Allah, Allah hendak ridha suaminya. Mudah-mudahan jadi anak-anak kita antara nasihat Syekh Abdul Rahman Siddiq Sapat Tembilahan Riau, di antara nasihat Sidin kepada putri Sidin yang hendak kawin, tinya anak bebinian Sidin, kita kan bisi ading kadang bebinian, kadang bisi anak dia bebinian belum kawin tuh beri nasihat nang bagus-bagus. Ini jangan mikirakan makannya, mikirakan pelaminannya, nasihatnya kada ada lalu, menyamu ini kada ada lalu, kawin-kawinan itu. Nasihat orang-orang bahari itu bernasihat untuk para anak-anak perempuannya juga. Ini nasihat nang sesuai dengan aturan agama. Di antara nasihat Syekh Abdul Rahman Sapat itu diantaranya adalah jangan terlalu banyak gaya, karena kebanyakan bergaya itu mengakibatkan kepada perkelahian yang akhirnya bisa mengulah perceraian. Syah gaya-gaya tersambat ikuitan orang. Nah, ini awalnya biasa aja timbul menyumpahi kakuitan orang bungol segala pada kamu kayak nang laki ulang yang kamu kalahin timbul kamu talak 12 ya. Nah ini jatuh lah guru, jatuh tapi kada ada saksinya, bersaksi kata tapi jatuh 12 itu alan kada 3. Ada pangkaul cuma lemah benar, lemah nang menyatakan ketikanya mengucapkan talak 12 itu jatuh satu tuh ada, cuma lemah, bukan nang muktabar, bukan nang kuat, bukan nang diperpegangi, cuman dia cari itu ada aja. Dia kalau dalam kitab Fathul Qarib kah nang sembahyang Jumat berdua tuh saja. Ada lagi orangnya berduaan di hutan itu siapa lagi? Ada sembahyang Jumat 20 tahun di hutan itu diam. Artinya kaulnya itu ada jawab. Cuma bukan nang muktamad, bukan nang muktabar, bukan nang kuat diperpegangi. Ada imamnya, berarti lain Imam Syafi'i ngarannya dah. Ada. Gimana kita kawat bujur menunjuk diri ini kepada Allah, Zat yang Maha menjaga. Satu dulu yakin kita dijaga Tuhan, yakin diperhatikan Tuhan, yakin disayangi Tuhan, yakin kada pernah ditinggalkan Tuhan, yakin kada pernah kada dicintai Tuhan, yakin diongkosi, dan yakin Allah tahu seada. Lalu menyerahkan tuh bulat bujur teman bulat. Kadang kita kada wani nang bulat ini, kita kada meyakini kita ini disayangi, kita ini dikasih, kita ini diperhatikan, kita ini dijaga, kita ini dipelihara, dan kita ini dikongkosi dan seterusnya. Kadang itunya kada timbul akan sampai para ulama tuh berucap kalimat yang 4 ini, rasakan Allahun nadari, Allah selalu memandangku, Allah syahidi, Allah selalu menyaksikanku, wahai mu'min ya Allah selalu dekat kepadaku, dan Allah kada mencintaiku. Mereka melatih kalimat-kalimat demikian supaya hati mereka mesra, selalu merasa bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekadar ilmu ya ucapan, kadar ucapan ya kada mendarah daging akhirnya. Keyakinan iman itulah yang menjadi darah daging kita. Itu terus menerus dilatih ya, terus menerus. Kada kawa kada dilatih.
Kemudian maka fatut bagi mukmin artinya orang yang sudah beriman mu'saqid mengikatkan bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Arti diri itu diri tenang mana garang nggih. Arti diri itu alam musyahadah. Hanya iya hati yang dibahas dalam kitab Sayyidul Salikin dah. Hanya kan membahas masalah roh, masalah nafsu, ya, masalah hati. Padahal kesemuaan nang empat ini yang itu dua sebujurnya. Hakikat sebujurnya hati, sebujurnya diri itu ia ingat kepada Allah Ta'ala itu diri yang sudah. Diri ngarannya. Jadi alam pemikiran kita, alam ganangan kita, alam musyahadah kita, alam musyahadah. Musyahadah itu bahasa Arab, bahasa kita ya alam ganangan. Alam ganangan kita yang tertuju ingat kepada Sang Maha Penciptanya, yang ingat itulah diri. Nangaran diri dong, banyak kayak dalam kita pesok banyak kayak diri yang terpari, diri apa kayak cuma Ibnu Athaillah kada mendustai. Jadi arti diri nang sebujurnya, hati-hati nang sebujurnya alam ganangan kita, alam nang ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya ingat beterusan berarti beribadah terus. Bilanya siang malam tuh kada belupaan lagi berarti beribadah terus. Pantaslah disebut sekali orang bahinak nang ingatnya kada belupaan ini lebih baik daripada orang awam berapa beribadah lalawanannya jangan dibanding-bandingkan seumur hidup orang awam beribadah sekali hinak aja orang nama ma'rifatullah punya hidup lawas berapa kali bahinak sih diri. Jadi alam ganangan, alam pemikiran kita serahkan bujur-bujur kepada Allah Ta'ala adanya. Memangnya ada selain daripada Allah. Hebat kalimatnya dan kadang meninggal menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Karena nang ada dasar Allah. Selain daripada Allah ada. Selain daripada Allah hakikatnya mati, hanya la hayya illallah, tidak ada yang hidup kecuali Allah Ta'ala. Jadi nang hidup tuh nyaman gelelah, nyaman insyaallah. Jaga Tuhan ini wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hingga kekal abadi selama-lamanya. Ini kada pernah meninggalkan dari walau sedetik. Nah tinggal kita aja lagi ini tergantung hati masing-masing, tergantung pemikiran masing-masing, tergantung pemahaman yang diberikan Tuhan dan pengertian yang diberi Tuhan barataan. Karena ulun hakikatnya kada kojo memahamakan, paling ulun memarak-marakan paham dan marak-marakan pengertian nang bujur, nang ampun pemahaman dan pengertian nang bujur tetap diserahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Tuhan memberikan paham nang sebujurnya itu. Tuhan itu maujud. Sudah tadilah kalau pengisah mencari Tuhan mungkin ini ya di mana-mana ke hutan mencari Tuhan karena Tuhan di hutan ini untuk jauh mana jangan kada ke Makkah kan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ini dirasakan wujud-wujud di laut, kah di mobil, kah di darat, kah di udara, kah di mana kah nangaran sudah bersama kekasih itu apa nang ditakutanakan lagi. Makanya orang nang bujur jangan dihamba Allah tu empat satu la yara ghairullah wa la yartafitu illa ma apa wa la yartafitu illa ma ghairullah wa la yakhafu wala yarju wala yakhafu illa iyyahu. Kadada nang ia lihat kecuali mengatakan akan nang ampun memproduksi itu Allah dan kada menoleh, artinya asal Tuhan redha kada perlunya pandangan manusia itu.
Nang ketiga, inya kada pernah berharap kecuali hanya kepada Allah dan kada takut kecuali hanya kepada Allah Ta'ala. Muntadung bang guru nak mematok ya kada. Bukah jiwa tu malarinya atas menjunjung tinggi suruh Allah, karena itu memudaratakan. Orang bungul dan orang alim beda. Orang bungul mbah ada tadung bukah juga. Ini kenapa jadi bukah? Kalau dipatoknya mati undak. Tapi kalau orang alim kenapa nyawa jadi lari juga? Sama aja dengan orang, karena unda melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Itu kalau hatinya tadi bukahnya ya sama, dia dibuka juga. Tapi ada juga yang memaraki ke tadong. Nah ini sudah tuh tadong berarti. Ini mandi menangkap saya lah. Ini masing-masing kelebihan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lari juga atau ada singa yang membahayakan bukah juga. Cuma larinya, menghindarnya, berjauhnya karena melaksanakan suruh Allah. Setiap yang memudaratkan haram hukumnya. Kita makan batu haram. Menjadi Imam Malik, setiap yang memudaratkan haram hukumnya. Apabila batu itu kada memudaratkan, apa ya? Mulai lagi halus makan obat nyamuknya, tapi kada mudarat, kada apa ya? Tapi bila ini memudaratkan haram hukumnya. Haram, ya nang menghilangkan ingatan. Tenang mula haram juga diantaranya dah. Ini, biar minum obat rumput pokoknya. Kada hilang ingatan lagi, lalu nyawa-nyawanya hilang. Tapi hambar juga racun itu guru ya. Ini kada kau jadi penyemprotan menghambarkan racun ini ya. Bisa kada mati rumput, masa parang kada mau landap kesian. Ini hendak kada tatingau uji mau pindah kana tangan, tatingau tak kalolong pulang matanya. Ini ada orang-orang yang diberi Tuhan itu, entah lampahan kah, kada tak faham juga pengulang itulah. Ini ada kalau kayak seorang bakalahi, ini bakalahi. Kalahi belum ding sana bekiau kayak di sini kan memang kita masuk nang komandan atau abajis. Bekiau abajis ya mahal letakkan. Adang ni udah baju lu di sini. Mbah Sidin datang din lewati, ulikan pada beling sanak jalan naik. Nang membawa mandau dari bulik, nang membawa parang dari bulik. Medali ya besi kedua-duanya juga. Ilmunya nyaman mana pun sih saling nampak. Ya bajis gampang aja. Nang kedua hadange Muhammad Allah Ta'ala datang. Ya Allah Ta'ala nama halat lalu Muhammad kerwani. Kadang-kadang kadang sudut lagi tuh langsung aja ini muncul juga. Kenapa sih? Karena la hayya illallah, tidak ada yang hidup kecuali Allah. Karena hakikat nang baduan nih mati juga. Bulikan kayaknya. Nyaman jaga kayak itulah. Ya yakinnya teman berikit nyaman aja. Punya yakinnya kada berikit pun ragu-ragu juga. Timbul rasa undan nang halat naik nang bawah. Ujung seorang nang wawah ditimpasnya. Jangan coba-coba ini. Orang emosi tinggi itu jangan. Ya paling kada lah. Tahu juga tuh sedikit-sedikit tuh lah. Musidin yakin ya. Kada penting. Karena orang wani itu lakas mengikut keyakinan. Orang wanita itu lakas mengikut keyakinan. Cuma hati-hati keyakinannya, hati-hati kalau tersalah itu aja. Munya belajarnya bujur, ilmunya bujur, gurunya bujur, keyakinannya pun bujur, jajam dan muwafaqah wa. Itu lah iya. Alhamdulillah. Ini yang bisa dipakai orang kepahlawanan dari ini. Apa jadi ranai berataan? Ranai karena hakikatnya mayit juga berarti innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Beranai seampungan basidin berdiri kenapa hakikatnya mayat juga sih. Nih. Mayat juga kalau nang hidup Allah Ta'ala. Tinggi, jangan digunakan. Ini lain ke situ arah kita. Arah kita ini cuma belajar sifat 20 sampai kepada hayat. Arti hayat hidup, nang bersifat hidup Tuhan kita, dan lelawanannya mustahil Tuhan kita bersifat mati. Hakikat mati ya kita bertahan. Kemudian kenapa jadi hidup? Diberi nikmat hidup berkat Tuhan bersifat hayat saja.
Maka menurut di dalam kitab tauhid maunjuk nang mati nang kadedaya dan upaya ini kepada nama hidup, menyerahkan laksana mayit di hadapan pamandian, terserah pamandian. Ya nang wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Urusan jodohnya, urusan rizkinya, urusan pemakannya, urusan semuaan sudah dicukupi oleh Nang Maha Hidup dan kada pernah tiada, ada terus-terusan, dan sifatnya adalah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sidin kada perlu berhajat kepada makhluk karena punya sifat qiyamuhu ta'ala binafsih. Seluruh makhluk nang berhajat kepada sidin. Kan pemantang, ingat ya kalau lagi lah. Pemantang qiyamuhu ta'ala binafsih apa? Pemantangnya jangan meminta selain kepada Allah Ta'ala. Itu pemantangnya. Itu pemantangnya dah. Nggih jaka ada kalau nggih jaka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, puja orang bahari dalil ini anu laisa diingatakan. Laisa. Jangan sampai kena Tuhan timbul kayak cahaya. Nggih. Apalagi Tuhan di langit dan di mana-mana. Ini mau kena nih. Nggih. Mau kena. Jadi laisa tidak ada. Hendak menyambung kamislihi syai'un, tidak ada seumpama semisal kayak Allah Ta'ala. Kayak apapun, bayangan khatar di batin, di otak, di pikiran dan semuanya lain. Lain. Baru laisa. Tidak ada sesamaannya, kada ada serupaannya, kada ada pemisalannya. Laisa dari bangsa. Ini perlu benar diingat, apalagi waktu sakaratul maut. Penting benar. Dalil mukhalafah, dari mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Sudah wahdaniyat sudah juga besar. Ya pandangan yang banyak ini. Ini jangan melupakan akan hakikat nang satu. Ini maitihi jualan, maitihi toko, maitihi rumah, maitihi bini, maitihi anak, maitihi cucu. Jangan sampai terdinding nang zahir ini akan hakikat nang ada sebujurnya, akan hakikat nang wahdaniyatnya. Pandangan ngerenya ya kalau lah ingin nang bujur-bujur usah unbian masih terdua jo, maitihi bini, maitihi anak, maitihi cucu, maitihi kemanakan. Hakikat nang serumahan itu rahasia nang satu di handak Tuhan. Itu maksudnya. Ini pandangan ini bujur-bujur, jangan terdua. Bilanya terdua paling ada syirik khafi sudah. Jangan terdua. Jadi jika maitihi bini mengawatakan nasi, membanamakan iwak, memedikakan sambal di hati ini, ya Allah baikannya pian, kasih sayangnya pian, perhatiannya pian. Cuma jangan diucapkan bang lah. Mendiucapkan bini nang di hadapan tersinggung undan ini dulu apa? Oh ya, maka undan mengatakan nasi, maka undan nama bandam iwak. Udah bangancang ini ranai. Bapak berterima kasih lalu bini, berterima kasih juga man lam yaskurin nas, lam yaskurillah. Siapa nang ada bisa berterima kasih dengan manusia, maka terima kasihnya dengan Tuhan pun kada bujur. Ya terima kasih juga. Terima kasih yang nggih, makasih. Anu masakan pian ni kada ada duanya. Kenapa nya nang bini? Nggih. Ngini urang kada sing gigian gini yang kau makan. Nantinya liwar lambiknya teh. Cuma kadang-kadang hendak mengadakan lambik teh, artinya urang nang kada begigin kau makan nggih. Mun urang Banjar tuh hobinya karas, kabaras to karau, itu beda kalau dikit lah. Nggih. Mun suruh urang Batu kada kojo. Lalu orang Bahari, orang Banjar tuh makanya kuat, kenapa? Nasinya tuh karas. Nah, jadi lambat lapar. Iya. Anu dilatih pun jaka di kelakuan anak, di kelakuan bini, di kelakuan jangan terdinding lagi. Pandangan itu harus melihat kisah wahdatun niat. Harus melihat wahdah keesaan Allah Subhanahu wa taala, syuhudul wahdah fil kasrah wa syuhudul kasrah fil wahdah. Bila pandangan kita ini kada bujur, kayak apa aja pian melatih ikhlas, kada mau ikhlas.
Pandangan kita titi manusia dia pandang ikhlas. Ya kami sudah titi gawian manusia ini, lalu timbul amarah. Sudah amarah, akhirnya amarah nang ada disuruh dalam agama. Padahal amarah itu bagus saja. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kada pernah marah atas hinaan, cacian dan sebagainya atas diri sendiri. Tapi jangan coba-coba menghina undang-undang Allah, melanggar hukum Allah, Rasulullah akan marah. Jadi bukan Rasulullah kada pernah marah, Rasulullah marah apabila sudah menghina, mencela akan aturan hukum undang-undang yang diproduksi dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan marah. Tapi kalau masalah diri sidin kada akan membalas, dan Rasulullah adalah kada berisi dendam lawan siapapun. Ini akhlak Nabi Muhammad. Kada berisi dendam dengan siapapun. Ini akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu gurunya pun kada jadi wali berat. Nah makanya mudahan jadi wali berataan ini mudahan jadi kekasih Tuhan berataan, mudahan dibukakan hijab, diberi anugerah ma'rifah nang sempurna berataan. Amin. Mudahan jangan tarang-tarang upih lagi. Ngalih tarang-tarang upih itu. Bahkan dadaannya kita tarang upih bujung tabujung. Bujuran, tarang bujur jelas mana sudah. Makanya Tuhan bersifat wujud. Wujud nih itu kada gaib lagi, nyata. Jika orang tuh berzikir untunglah nang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kapan lagunya pian kita saja dah sampai kena berapa jam mata tuh, berapa jam kalau kayak ijazah tarekat samaniyah pemulaan tuh berapa jam kalau mata lah berapa jam mata la ilaha illallah, la ilaha sampai kena Sayyiduna Muhammadur Rasulullah berbuka mata. Kenapa jadi bermuka? Nampak sudah. Kalau gaib lagi nampak sudah, hikungannya, wujudnya nampak. Tuhan bersifat wujud, mau iyalah Tuhan bersifat wujud, maka kita berataan madharnya Tuhan. Nampak sudah nang Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Nampak kalau kisah Muhammad semesta alam. Tuhan nang kuntukan dan makhfian, Tuhan berada di perbendaharaan yang sangat tersembunyi. Tidak ada nang kenal Allah kecuali Allah, tidak ada nang tahu kisah Allah kecuali Allah sendiri. Maka Allah ingin dikenal, Allah ingin dicintai, maka diciptakan satu wujud yang diberi nama Nur Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kawa ka Tuhan betampai tanpa melewati kawa, tapi Tuhan melajari kita melewati sebab. Jadi kada apa-apa sebab. Dengan sebab hakikat Nur Sayyidina Muhammad diciptakan, itulah bertampai tentang kekuasaan Tuhan, iradatnya Allah, ilmunya Allah, hayatnya Allah. Karena nang sanggup memerankan 20 sifat daripada zat nama sempurna, kada nang sanggupnya makhluk kecuali hakikat Nur Sayyidina Muhammad SAW. Itu nang sanggup memainkan kisah Allah nang alim, kisah Allah nang basar, kisah Allah nang sami, kisah Allah nang daripada wujud kitab baka dan seterusnya. Siapa nang sanggup memerankan kecuali huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di nur ini pelemnya Allah. Wujudnya kita di siang malam harus asik melihat pelemnya Allah di hakikat Nur Sayyiduna Rasulullah. Asik tuh asik. Itu nih kata hobi menonton filmnya yang aslinya ini, menonton film yang incahan ini. Incahan film di dunia ini, incahan itu film nang sebujurnya, nang pemeran terbaiknya atau makhluk terbaik, insan termulia, putra gurun Sahara, huwa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemeran terbaiknya itu Rasulullah. Jadi huwa Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Lalu membuka mata jan guru bari sambil membaca Sayyiduna, sambil mata membuka, kenapa zahir nampak banget. Nampak kalau ya jamalan qad tajalla, wahai yang maha elok, pian telah menampak, pian telah jelas, dan pian nampak banget. Jadi kada tersembunyi lagi. Alhamdulillah. Sedanglah. Nggih.
anu sambil diingatakan anu no ada kitabnya nggih diingatakan lain sus nggih nang kita tuh hendak sama-sama kita sama-sama bagaimana etikatnya Rasulullah, keyakinannya Rasulullah, pemahamannya Rasul, pengertian Rasulullah. Nang itu diberi Tuhan, mudahan diberi itu, diberi Allah Ta'ala juga kita bertahan. Makanya banyak-banyak membaca ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Kenapa jadi dibanyaki? Karena supaya ilmu nang kita tuntutnya bujur, guru nang melajari kita bujur, amal nang kita bujur, tingkat keyakinan kita bujur. Jangan sampai itu salah. Jangan sampai itu salah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan pemahaman yang bujur lawan kita dan pengertian yang bujur lawan kita, sehingga kita dan anak cucu kita, zuriat keturunan kita bertahan daripada orang-orang yang diberi ilmu yang bermanfaat oleh Allah, terkhusus keyakinan i'tikad keimanannya adalah seperti keimanan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian terakhir mengamalkan hayat ini, mengamalkan sifat daripada hayat ini. Hayat hidup ini bahasa guru jana ulun bukakan lah, lain bahasa ulun. Sudah juga nang rancak juga, cuma tinggi nang balum aja. Hidup di awak kita nang mulai hidup napa? Batang tubuh kita nang mulai hidup napa? Kada di batang tubuh kita nang jahit aja deh. Belum lagi. Nang nyaman-nyaman aja. Batang tubuh kita nang mulai hidup napas. Nyaman aja kalau nang nyaman aja loh. Iya. Itu kalau tuh nang mulai bawah dulu tuh. Kita ini yang kayak apa aja hebatnya, kayak apa aja bungkusnya sudah kada behinak lagi. Ini disebut napas, ya kah? Napas untuk merasuk daripada sifat hayatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang maulah kita hidupi itu napas. Berarti betapa pentingnya napas. Kita kada akan mampu membaca Bismillahirrahmanirrahim tanpa napas. Itu dah. Kita kada mungkin kau makan tanpa napas. Kita kada mungkin bisa mencintai dan dicintai tanpa napas. Kita kada mungkin bisa bikin ini dan itu tanpa napas. Kita kada kau berjualan, kita kada kau menukar, kita kada kau melihat, kita kada kau mendengar, kita kada kau berjalan tanpa napas. Berarti betapa mulianya napas kita. Ujar guru urun ya yarham rahmatullah berar. Siapa nang kada memuliakan napasnya, kada mengagungkan, membesarkan, mentakdimkan, kayak apa aja hebatnya kisahnya, ini kada akan wujud ma'rifah kepada Allah Ta'ala. Kenapa? Nang zahir di batang tubuhnya kada disyukuri, kada dimuliakan, kada ditakdimkan. Ujar abah berapa banyak orang akhir zaman kada memuliakan lagi napasnya. Kawakah inya memuji Rasulullah tanpa napasnya itu? Kawakah inya ingat Allah dan berzikir kepada Allah tanpa napas? Kawakah inya mengata inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin tanpa nafas? Kada kawa. Jadi siapa nang kada mensyukuri, kada mentakdimkan, kada mengagungkan, kada membesarkan, kada memuliakan napas yang ada pada dirinya, kada mungkin ia dengan bujur mengagungkan, membesarkan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad SAW, dan kada mungkin bisa mengagungkan, membesarkan, memtakdimkan zat yang maha sempurna Allah Subhanahu wa taala. Kada mungkin di sini. Allah itu maha gaib. Dari seluruh nang gaib, Allah maha gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Kemudian muliakan, cintai, sayangi, kasihi, muliakan. Ngaran mulia tuh paham ya kalau lah mudahan lah. Ngaran mulia tuh paham nih, ini kuncinya. Ngaran mulia tuh pian tuh bisi apa kadang sangat berharga mana di rumah nih tuh. Nggih, lo pian muliakan terus, pian sayangi terus. Apa artinya bawa terus menerus? Bawa terus menerus. Jika kita hendak makan behinak dulu jadi guru. Nggih. Syukuri napas tadi behinak. Artinya dengan jujur, ya Rob ulun tanpa napas kada bisa makan. Itu bahasanya jujur dulu gitu tah. Jujur nang nyaman jadi paham. Ya kalau
Dan ulun karena kau baca bismillah, apa artinya? Setiap apapun yang hendak kita lakukan berhinak dulu nayanya. Hendak memasak berhinak dulu. Hendak maharun nasi berhinak dulu. Apa gurung apa gerang hinak dulu. Aja ayo santai. Santai. Inggih. Nafas itu dulu, ya tadi muliakan dulu, agungkan, takdimkan, besarkan, dan cintai dan sayangi. Apa ketika dimuliakan, diagungkan, dibesarkan, jangan pernah ditinggalkan. Apapun yang kita gawi bawa terus menerus. Bahkan kena hakikat nang kawa kita gawi berkat nafas itu tadi. Apa gedang nafas itu namula kita hidup itu nafas, dan nafas itu hakikatnya adalah roh. Roh kalau roh. Artinya siapa yang memuliakan nafasnya berarti ia telah memuliakan rohnya. Tanpa roh manusia itu pada daharganya. Inggi biar nyata korihing tu rabah kai maunya bapini tu saking bungesnya pilihnya mau tak korihing kai nang bajalan tu rabah ya tai kai menanu menyasah. Siapa roh dan apa itu roh? Hakikat roh ujar guru adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hakikat roh adalah Rasulullah. Rasulullah itu garis miring ia Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Garis miring ia insanul kamil. Garis miringnya ia insanul kamil, ia Rasulullah, ia Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inilah yang disebut an-nura latifatun rubbaniyah. Membahasnya itu ada tuntung sebulan tiap malam. Kita insyaallah panjang waktunya. Kemudian paham sudahlah kenapa jadi memuliakan nafas. Hakikat nafas adalah ruh, hakikat ruh adalah Rasulullah. Wujudlah sudah. Wujudkah mau para sok sudah. Berarti tanpa Rasulullah kaulah melihat. Kada kawan, kaulah mendengar. Kada kawan. Kada kau apa-apa. Bahkan wujud kita pun kada laulaka lima khalaqtu aflaq. Atau laulaka ma khalaqta dunya. Jikalau kada terpandang ikam wahai kekasihku, kada kuulah dunia ini. Oleh terpandang ikam aja. Oleh terpandang engkau wahai habibi wahai khalili sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut Al-Imam Busiri dalam syarah Burdah, bawalah Rasulullah di dalam hal keadaan apapun, senang, gembira, sedih, duka cita, orang banyak, sendiri, di waktu lapang, di waktu sempit, di laut, di darat, di rumah, di kamar dan seterusnya. Menurut penjelasan Al-Imam Busiri yang paham memaknai cinta, hakikat cinta yang sebenarnya, apa kata Sidin? Bawalah Rasulullah dalam hal keadaan apapun. Mulai Rasulullah, mulai kelak kita hendak melakukan apapun, jangan kada berhinak, tarik nafas dulu. Apa hakikat nafas roh? Apa hakikat roh? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Berarti arti bawalah Rasulullah dalam hal keadaan apapun nang digawi, jangan pernah lupa bahwasanya kita kau apa-apa berkat pian wahai Rasulullah, berkat pian wahai Rasulullah, berkat pian wahai Rasulullah. Makanya laulal murabbi ma'arabtu rabbi. Jikalau tidak karena guru, ma'arabtu rabbi, tidak mungkin mengenal akan Tuhanku. Kenal akan Allah, ya kenal akan Tuhan berkat guru. Siapa guru sebetulnya? Ini untuk merasuk, ini ujar guru ulun lah hari. Tapi kadang ini Pak, guru sebulan apa itu nafas santai,
bulan kena pulang sebuting pulang, bulan kena pian langsung aja bari. Nih, guru sebulan ini nafas, sebulan kena roh, sebulan kena hanya 3 bulan, ya itu jadi betul. Di malam ini langsung ulang. Allah bersifat hayat, arti hayat ada hidup di batang tubuh kita, nafas itu hakikatnya roh, hakikat roh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa rahasianya? Bahwasanya hidup kita berkat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nang luar biasa. Oleh karena itu jangan sampai melupakan lawan Rasulullah. Jangan. Jadi apapun ingat, ibadah apapun ingat. Disinilah perlu ibadah itu nangaran mutaba'ah. Kenapa? Karena apabila lepas daripada Rasulullah, hatinya dulu toh Allah kada memandang dan kada menilai ibadah apa aja itu. Jaka bersedekah. Lepas sedekah itu siapa nang bujur pemurah Rasulullah. Siapa nang sanggup bisa kati tamratin nang kurma belah 2 sebiji itu siapa nang sanggup? Rasulullah. Jadi seakan melihat gawian kekasih waktu memberi itu. Seakan melihat gawian kekasih waktu memberi itu. Insyaallah. Ika nang aku tuh nang ahli sedekah kada. Dasar kekasihku nang baikan. Dasar kekasihku nang luar biasa dan dasar kekasih batinku nang luar biasa menyayangi aku. Nah syaratnya sebuting darilah ingatakan, mudahan diingatakan Tuhan hendak baca Fatihah kabehina dulu. Syukuri nafas, tahun dimakan, muliakan bujur-bujur, agungkan bujur-bujur, bagaimana pian mengagungkan nang memang nang berhak diagungkan, besarkan memang berhak dibesarkan. Insyaallah syukur timbul luar biasa. Insyaallah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau to karam, mau to kena karam, karena hakikat nur kada pernah keluar daripada hadrat Rabbul Jalilur Rahman Allah Subhanahu wa taala. Sampai ujar guru ulun mahalilah ulun begamat aja nabi-nabi yang salah paham kan begamat guru ujung ada paham kita sakit kan kita pulang nggak begamat ya itu cukup aja dulu lah. Mudahan kawat amal ya akan bertahan. Ini sangat penting buntungai, sangat penting bujuran toh. Dari mana asalnya ada? Kalau asalnya tiada, kembalinya tetap tiada. Insyaallah nyaman. Ini lurung bulik nang bujur, jalan bulik nang bujur. Insyaallah barataan, mudahan husnul khatimah bi ghairi hisab barataan. Mudah-mudahan segala hajat dikabulkan Allah, urusan apapun dilancarkan Tuhan. Mudahan hati berataan digembirakan Allah berkat Rasulullah. Mudahan hati berataan digembirakan Allah berkat Rasulullah. Mudahan hati berataan digembirakan Allah, dibahagiakan Allah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan hambanya, yakni kita berataan adalah orang-orang yang ahli takwa, daripada orang-orang yang dicintai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, beri kami ilmu yang bermanfaat, beri kami ilmu laduni, beri kami ma'rifah yang sempurna. Jangan matikan kami kecuali kami Engkau sempurnakan ma'rifah kepadamu ya Rabb, dan Engkau reda kami pun reda, kami rindu dan Engkau pun merindukan kami. Matikan kami semua dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab ala tilka niyyah wa niyyatin salihah. Hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa li walidayya. قلت أنا ونبينا قبل لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اصبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كافي محمد وكلمة محمد وسواك محمد وببركة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بحق سيدنا محمد وبحق آل محمد بحق محمد بجاه محمد رسول الله اجمع يا الله بيننا وبين حبيبنا محمد يقظة ومناما في الدنيا والأخرى برحمتك يا أرحم الراحمين. اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Al-Haqir wal-Faqir, banyak minta ampun, banyak minta redha, banyak minta halal dunia akhirah. Ampuni ulun, redai ulun dan halali ulun, dan doakan ulun selamat dunia akhirah. Tahalal, tarela, tareda dunia akhirah. Akhirul kalam, walaikumussalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbalan karim. Alhamdulillah, masyaallah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami wa'atina ma qad sa'alna min adha'yakal jisami ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib ya Rasulullah ya Rasulullah. والسلام يا
Rasulullah. Allahumma salli wa sallim